Awe nos a yama rueda di prensa primeramente pa informa y confirma cu dia 21 di april benidero celebracion di nos himno y bandera ta bolbe tuma lugar, miho conoci como Arubadag. Lo wordo celebra na Broodfabriek na Rijswijk. E ta un lugar conoci pa nos hopi Rubianonan. Si no ta bay tuma lugar mas na Rotterdam, sino bek na Rijswijk. Door di diferente circunstancianan ya conoci, nos sa cu celebracion di Arubadag no por a tuma lugar door di pandemia, pero despues di pandemia ta tin otro circunstancianan, ta tin cambio di nos ministro plenipotenciario, señor Thijssen a bin nobo. Conhuntamente nos mester a bay muda di edificio, paso nos edificio lo bay wordo renova, cu a haci ta imposible pa nos bay celebra Dia di Aruba. Aunke mi por bisa cu durante pandemia a purba di recorda e dia ey virtualmente. Nos conoci como señor Thijssen, pakico nos no por haci aña aki. Door cu aña pasa, ora cu el a wordo nombra pa dirigi nos gabinete, el a bin cu un vision nobo, di cual ta no traha solamente den Den Haag, sino bishita municipionan mediano y grandi, cu a haci cu e aña aki nos ta bay manera un trein. Tin hopi proyectonan nos cu nos ta bezig cune, cu a haci cuminsamento di aña hopi cortico pa bay tuma e keda encarga cu un organisacion asina grandi como celebracion di Dia di Aruba. Durante cu nos tabata den un reunionnan, nos a bisa, pero nos mester di haci e aña aki. Señor Bjorn Ecury a acerca Aruba Huis na bon tempo cu e pregunta si nos ta bay celebra, anto cu e ta willing pa haci pa nos, nos a opta pa lag'e den man di externo, di unda cu tambe di biaha tambe nos a bis'ele cu aña pasa señor Anthony Arend a acerca nos cu e mesun peticion, anto pa conhuntamente cu nan dos bay encarga cu celebra Dia Nacional di Aruba. Nos a cambia un poco di fiesta, pasobra e fiesta tambe ta igual, artista tambe for di Aruba, cuminda crioyo tambe bini, unda cu tur hende ta bon bini, pasobra tin biaha hasta den nos fiesta nos ta haya hende di Europa cu ta bin cu vakantie cu ta termina den e hallnan di nos fiesta. Nos e unico nos a cambia e bachi ta unda cu nos kier usa e dia ey tambe pa departamentonan, sectornan priva na Aruba, tur esnan cu mester reuni cu Rubiano pa un of otro motibo. Actualmente nos a comprende cu Aruba tin un escasez di mercado laboral y ta pesey nos a opta pa invita DPL, DAISY, AHATA, ATA, hospital pa nan participa riba e dia aki. Lo nan haya un booth gratis, unda cu nan por kisas pa nan vacatura cu nan mester nan por yen'ele, pasobra tin hopi Rubiano kisas cu tin deseo di bay bek. Y tambe nos tin professionals rond ta cana of nos tin studiantenan cu ta cabando cu nan por tambe kisas busca informacion pa bay Aruba bek. E aña aki Arubaanse Voetbalbond a acerca nos tambe pa wak si nan por participa Arubadag. E motibo ta cu nan ta bezig cu un proyecto, mi ta imagina cu boso ta conoci tambe na Aruba, a bin un persona special for di Inglaterra pa guia, cu a wordo nombra door di FIFA pa bin guia e proyecto. Locual cu nan ta buscando ta tanto damas, tambe caballero cu ta hunga caba di un grupo di team aki na Hulanda, of professionals cu nan no ta conoci na Aruba pa bin e dia ey pa busca mas informacion. Pakico nan ta busca nan, paso nan tin un programa, esnan tambe cu tin interes pa bira voetballer prof tambe por haya e chance. Dus acerca na e booth di AVB pa cu esaki. Bon dia, televidente. Tur hendenan cu ta bezig riba tur plataformanan di red social, Radio 20. Bon dia, mi nomber ta Anthony Adams, propietario di Deal Entertainment aki na Hulanda. Manera Nuris por a bisa, aña pasa a acerca gabinete di Aruba cu e proposal pa organisa Aruba Dag. Mirando cu no tin nada, mi mes mane pa copia e parti ey, nos a organisa Paranda Rubiano, pa keda cu nomber halto. Aña pasa nos a haya e bendicion di gabinete di Aruba pa esey, nan a sostene nos, danki na esey. Aña aki a yega yamada hunto cu Bjorn, el a acerca mi, el a bisa mi cu tambe papia cu nan, mirando cu nos dos ta un partij Arubiano, nos dos di Aruba, why not join forces? Dus nos a bisa, ok, nos por uni. Dus awor Deal Entertainment hunto cu Massive Production Hulanda, join forces y awor aki nos ta bay organisa Aruba Dag, cu ta bay dia 21 di april binidero, Broodfabriek Rijswijk. Nos a bishita diferente locations, nos a locations na Rotterdam, Utrecht, Amsterdam, nos a bay Zoetermeer tambe, pero toch nos a haya gevoel di cas den Rijswijk. Esey ta un di motibonan grandi pakico nos a dicidi bay bek nan. E programa lo ta di 12 pa 6, kiermen nos lo cuminsa 12 or y media. Bo ta bay tin un programa di 2 ora, unda bo ta bay tin e partinan cultural, parti protocolario, kiermen partinan formal. Despues di nos ta pak it up cu e parti di ambiente, manera nos conoce di Aruba Dag. Nos ta bezig cu nombernan grandi. Nos tin un banda awor aki grandi cu nos ta papiando cu ne. Kier pa fin di siman aki nos lo por reveal full esey, nos ta cabando e paperworks nan. Nos tin ganador di Groovy Soca, nos tin ganador di Power Soca ta biniendo, nos tin un artista grandi tambe di Aruba biniendo. Kiermen tambe tin un programa yena cu ambiente. E un dia pa trece tur Arubiano aki na Hulanda hunto, pa nos pasa un rato ameno, agradabel hunto. Nos ta bay tin cuminda, kiermen cumindanan crioyo, bar lo ta bon surti, lo tin stands cu diferente cosnan local, hendenan cu ta bende producto, hendenan cu ta bende diferente cosnan cu nan mes ta haci, otronan cu ta mustra haci muestra di arte, otronan cu ta bay duna un tiki mas over di locual cu nan ta haci aki na Hulanda. Kiermen un programa varia, yena cu hopi cosnan, vooral cu focus riba nos Arubiano aki na Hulanda. Nos ta bay tin un kids corner, special pa muchanan. Bay tin un domino corner, pa prome biaha na Aruba nos ta bay haci un competencia di domino. Esaki lo cuminsa 12 or te cu 2 or. 2 or ey nos ta saca ganador, kiermen tambe lo bin riba stage, wordo elegi, bo ta haya premio, y ora e parti di ambiente ta cuminsa. E ta un evento all ages, kiermen no tene miedo di bin cu hende, bo bin cu hende grandi, hende chikito, kiermen tur hende ta welcome. E no ta solo pa Arubiano, kiermen no ta solamente pa nos Arubiano, kiermen si bo tin colega, bo tin bisiña, bo tin un amistad cu, hey, sabi, mi kier bele laga conoce cu Aruba, esaki ta un dia wanneer eigenlijk perfecto. Bo bin mustra bo muziek, mustra bo cumindanan, mustra bo hendenan, y ja, laga conoce un tiki mas di ken abo ta como persona aki na Hulanda. Tickets nan ta sali djabièrnè aki, 12 or y media. Bo por haya esaki riba www.arubadag event.nl, kiermen mi ta bolbe ripiti, www.arubadagevent.nl. 12 or nan lo sali, tambe tin diferente fases di ticket. Nos ta cuminsa cu 27,50 pa adulto, adulto ta di 12 aña te cu 60. Pa mucha lo tin prijs tambe, kiermen prijs di ticket pa mucha ta 5 euro. Esaki lo keda asina henter e evento, kiermen muchanan di 0 te cu 12 por paga 5 euro. Dus esey ta, no lo cambia. Hendenan 60 plus tambe lo tin un vaste tarief, esaki ta 25 euro, e tambe ta keda full e parti di awor aki djabièrnè cu nan sali te cu evento. Y e prijs di adultonan si tambe cambia den fase. Kiermen djabièrnè awor cu nan sali 27,50, haci lihe, cumpra nan, nan ta bay mane pan cayente. Asina cu nan sali, mi ta kere cu ja, e fase lo cambia. Kiermen sea op tijd, haci bo best pa bo cumpra na tempo, paso ja, despues mi por garantisa bo cu bo ta bay paga un tiki mas. Voor de rest, Nos ta wak bosonan dia 21 di april. Trece tur bo hendenan, tur bo amistadnan. Core un poco cultura. Duna nos chance tambe di organisa algo back despues di tempo. E aanvraag ta de tijd, cu men hopi hende puntra, "Hey, ki dia ta bin back?" Awor cu ta back. Cu men ban aporta na cultura, ban agradece, ban brasa hunto. Y ja, hunto nos por ser grandi y ja, hunto nos ta ser grandi tambe. Cu men mi ta wak boso tur dia 21 di april, ey na den Broodfabriek Rijswijk.